דף. יעצט האלט מיר דא דף קכ"ח עמוד ב', און מען דארף זיך יאגן אביסל ווייל אויב מען יאגט זיך איז דא נישט זען אז איך האב זיך נישט צוגערעדט. סאו מען האלט ביי די לעצטע מימרא פון ר' אבא וואס האט געשיקט צו ר' יוסף. ס'איז געווען זיבן אזעלכע אזעלכע messages וואס ער האט אים געשיקט, און דאס איז די לעצטע, און די לעצטע דארף מען focus ן אביסל מער. so לאמיר זען. שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא. די מעשה איז געווען אזוי. איז דא דין תורה, איז דא דין תורה, און די דין תורה גייט אזוי. איך נעם ארי אין דין תורה, און איך נעם ארויס א שטר. הער מיך גוט אויס. ביסט מיך שולדיג 100,000 דאלער. okay? הער, איז איך נעם ארויס א שטר, 100,000 דאלער, ארי מיך שולדיג. ארי זאגט, מודה במקצת, פופציג. קומען עדים, און די עדים זאגן גארנישט. איז אן אבא מציעא איז דא אביסל א פארקערטע מעשה, וואס אויף דעם איז דא אפאר בלאט רבי חייא קמייסא. דאס איז אנדערש. דאס איז, דאס איז, again, די מעשה איז קלאר? איך נעם ארויס א שטר, ער איז א מודה במקצת. דערווייל אויב די סתם איז די מעשה יעצט, וואס איז די הלכה? פאר ער דארף שווערן דארף ער צאלן פופציג טויזנט דאלער, meaning, פאר meaning די process, ער גייט צאלן נאכדעם, אבער ערשט די רגע וואס ער זאגט ער איז שולדיג פופציג און דאס בין כמאי עדים דא בין איך שולדיג פופציג, די אנדערע פופציג גיי איך יעצט מאכן א שבועה פון די אנדערע פופציג. קומען יעצט עדים די עדים זאגן גארנישט, וואס זאל יעצט זיין די הלכה? וואס זאגסטו וואס איז די הלכה יעצט? איך ווארט. anyone וואס זאגסטו? זאג מיר וואס דו זאגסט, וואס זאגסטו נו? וואס זאגסטו? וואס זאל יעצט זיין די הלכה? ס'איז נישט דא קיין עדים פארוואס? ניין, די עדים האבן געזאגט גארנישט. אה, נישט זיי האבן געזאגט גארנישט, די עדים האבן געזאגט, זיי האבן געזאגט גארנישט. זיי האבן געזאגט אז איך האב, נאכאמאל, דו זאגסט דו האסט מיך צוריק געצאלט פופציג. און די עדים זאגן אז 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 זיי האבן געזען ווי דו צאלסט צוריק די גאנצע. נישט קיין עד שבטל מקצתו. ער איז נישט קיין עד. ער איז א בעל דבר. נישט קיין עד. און די הלכה איז אזוי, די הלכה איז אז די עדים איז כמאן דליתא, ווייל הודאת בעל דין כמאי עדים, הודאת בעל דין איז שטערקער פון עדים. און הודאת, דא בעצם איז דא א סתירה צווישן הודאת בעל דין מיט די עדים, און ממילא די הודאת בעל דין סוף כל סוף, דו האסט געזאגט דו ביסט נאך אלץ שולדיג פופציג טויזנט דאלער, שווער, און על פי הודאתך האסטו דיך מחייב געווען אויף שבועת התורה, דארפסטו שווערן אויף שבועת התורה, so דארפסט צאלן און שווערן. ניין ס'איז נישט, ס'מיינט מער. so יעצט איז אזוי. הער, הער, וואס? נישט ביי אן אנדער, און אויך גובה, פארשטייט זיך. יעדע מאל א מודה במקצת איז נישט ביי גובה. די בעל דבר, די בעל, די די בעל דין שווערט. ניין, ער נישט די, די, יענער שווערט און יענער איז גובה. די מודה במקצת, די מודה במקצת, זיינע, די לוה. די לוה שווערט. יא. די מלוה. יעדע דין תורה איז אזוי. די לוה שווערט אז וואס? אז יעדע מודה במקצת. אז ס'איז נאר געווען פופציג און די אנדערע פופציג צאלט ער. יעדע מודה במקצת וואס געשעט? כ'פרעג דיך, יעדע מודה במקצת וואס איז די מעשה? ביסט מיך שולדיג טויזנט דאלער, דו זאגסט פינף הונדערט דאלער, וואס געשעט? פינף הונדערט דאלער צאלסטו, און דאס האסטו מודה געווען, און די אנדערע פינף הונדערט שווערסטו אז דו האסט נישט געבארגט. כ'ווייס נישט וואס איז. די ערשטע פינף הונדערט גייט ער דיך נעמען. נו, גערעכט. וואס bother ט דיך? ווען איינער זאגט נישט נשבע וגובה מיינט איך שווער און איך נעם. ניין. אה, דאס מיינט נשבע ונוטל. יא, נישט דא, נישט דאס מיינט עס דא. איין מינוט, לאמיר focus ן אבער וואס איז דא געשען. וואס גייט דא זיין אבער איז זייער א זייער אינטערעסאנטע הלכה. וואס גייט ארויסקומען איז אזוי. ס'איז דא עדים וואס כל התורה כולה עדים איז די gold standard, right? די זאך פון evidence איז עדים. דא אבער disregard אונז די עדים וואס דא איז דא וואס איז שטערקער ווי די עדים. אבער וואס גייט געשען? so בית דין גייט יעצט אויספירן די דין תורה. און בית דין זאגט ביסט שולדיג פופציג טויזנט דאלער, איך האב נישט קיין פופציג טויזנט דאלער, גיי צו מיינע לקוחות. קומט מען צו די לקוחות און די לקוחות זאגט hold a second, דו ווילסט נעמען געלט פון מיך ווייל ער זאגט ער איז שולדיג? כ'ווייס נישט, איך האב עדים וואס זאגן אז ער האט אפגעצאלט, so כלפי וואס איך ווייס איז דער מענטש אפגעצאלט. יעצט דאס אז ער האט זיך מחייב געווען מיט זיין אייגענע דיבור, דאס האט נישט דאס האט נישט מיט מיך גארנישט. איז דו ווילסט אים מחייב זיין געלט, זיי אים מחייב געלט, do whatever you want, knock yourself out. אבער דו ווילסט מיך ארויסנעמען מיין הויז ווייל ער האט געזאגט ער איז שולדיג, איך האב עדים וואס זאגן ער איז נישט שולדיג. meaning אזוי, כלפי די שטר וואס האט געמאכט א lien, האב איך עדים וואס צוברעכן די lien. יעצט דאס אז ער אליין איז זיך מחייב, דאס איז not my business. דאס איז זייער זייער אינטערעסאנטע, יעצט א אינטערעסאנטע twist. יעצט, צו דעם דארף מען צושטעלן א אנדערע סוגיא אין בבא מציעא, נאכדעם ווען מיר זענען די גאנצע זאך אינעווייניג. אנהייב בבא מציעא ווען ס'איז מ'קאכט די הלכות, איז שטייט אזא מעשה. ס'איז דא א הלכה אזוי, א משיב אבידה שווערט נישט למודה במקצת. דאס מיינט, איך האב געטראפן א אבידה. so איך האב געטראפן 500 דאלער. איך לייג א צעטל אין בית מדרש, איינער רופט אן, א גרויסע amount פון געלט, פיין. יעצט, יענער פרעגט, איך גיב צוריק די געלט, זאגט ער ווי די rest? ווי די rest? איך האב געטראפן 500 דאלער. זאגט ער ניין, ס'איז געווען טויזנט. און די הלכה איז אז ער שווערט נישט מודה במקצת. א משיב אבידה שווערט נישט קיין מודה במקצת ווייל אויב יא וואלט קיינער נישט געווען קיין משיב אבידה. right? so די שאלה איז, אין אנהייב בבא מציעא איז דא א שאלה דארט מיט א מחלוקת רבי עקיבא רבי שמעון אלעזר, וואס איז געשען ווען די מלווה האט נאר evidence אז איך האב געבארגט פון אים צוויי, איך בין מודה דריי און ער טענה'ט פינף. בין איך אזוי. proof האט ער נאר אויף צוויי. ער האט א שטר וואס די שטר implied, שטייט נישט בפירוש, ס'איז implied אז איך האב געבארגט פון אים צוויי. ער זאגט ביסט מיך שולדיג פינף, און איך זאג איך בין דיך שולדיג דריי. ווער איך א משיב אבידה ווייל איך האב גע offer ט מער information ווי איך האב געדארפט, און מיט דעם ווער איך א משיב אבידה בין איך פטור, meaning כעין משיב אבידה, אדער בין איך א סטענדערד מודה במקצת. דאס איז מחלוקת רבי שמעון אלעזר און רבי עקיבא, און די גמרא גייט דאס import ן צו דא און מ'וועט זען דאס. לאמיר זען נאכאמאל שלח ליה רב אבא לרבי יוסף בר חמא המוציא שטר חוב מחבירו, מלוה ממנו לא נפרעתי כלום, גארנישט געצאלט, 100,000 דאלער balance, לוה ואמר פרעתי מחצה, איך האב געצאלט פופציג, והעדים העידו שפרע כולו, ער האט געצאלט די גאנצע, מיט די הלכה הרי זה נשבע וגובה אין המלוה מודה במקצת, וגובה מחצה מנכסים מן האחרונים, יא, הרי זה נשבע, ער איז נשבע, און די אנדערע איז גובה מחצה מנכסים מן האחרונים, אבל משועבדים לו, דאמרי ווער די לקוחות זאגן, אנן עדים סמכינן, אונז פארלאזן זיך אויף די עדים, און ואפילו לרבי עקיבא, meaning אזוי, דאס אז ער דארף יא שווערן אז שבועת מודה במקצת אין אזא case, און איך זאג אז ער קען זיך נישט פארלאזן אויף די עדים, דאס איז אפילו לרבי עקיבא דאמר משיב אבידה הוי, דארט אין יענע case ווי איינער offer ט מער information ווי די שטר, דאס איז נאר ווייל ווייל ס'איז נישט דא דארט קיין עדים, meaning ס'איז my word against your word, ביידע פון זיי against א שטר, איז דארט איז א מענטש קען א מענטש האט דארט א מענטש איז דארט א משיב אבידה ווייל ער וואלט נישט געדארפט offer ן די additional information, יא וועלכע משוגענער, יא דו ווייסט איך גלייך א police stop ט דיך you never offer information, איז דא דו האסט א שטר פארוואס offer סטו מער information, פארוואס די שטר implied צוויי וואס זאגסטו דריי, איז דאס זאגט רבי עקיבא משיב אבידה, אבער דא ער ווייסט אז דא דא עדים, meaning די לוה ווייסט אז דא דא עדים, ער ווייסט נישט וואס די עדים גייען זאגן. יא, ווען ער ווייסט דאך ווען די עדים זאגן איז ער דאך נישט משוגע, ער גייט נישט זאגן ער איז שולדיג 50,000 דאלער. so וועגן דעם איז ער נישט קיין משיב אבידה, אפילו ער ended up working out פאר אים, אבער ער work ט out פאר אים נאר afterwards. פארדעם, בשעת ער גיבט זיין הודאה ווייסט ער נישט וואס די עדים גייען זאגן. און אזוי ביי אזוי, אפילו ער offer ט מער information, ער איז נישט קיין משיב אבידה, ווייל ער אין זיין קאפ האט מורא די עדים גייען זאגן ווייניגער, און דעמאלטס ער גייט אויסזען ווי א ליגנער. און ממילא אין א case ווי ס'קומען עדים איז נישטא קיין משיב אבידה. ובכן, אפילו לויט רבי עקיבא וואס זאגט אז אויב איינער offer ט מער information ווי ס'שטייט אין די שטר האט ער דין ווי א משיב אבידה און שווערט נישט קיין מודה במקצת, אין די case ווי איינער offer ט מער information ווי עדים נישט ווי א שטר, דארט איז א שטר, אבער אויב מ'רעדט פון עדים און אונז ביידע ווייסן אז ס'גייט דא קומען עדים און איך ווייס נישט וואס די עדים גייען קומען זאגן, יעצט by the way worked out פון ווי די עדים האבן נאך it didn't work out, ווייל ווען איך ווייס ווען וואלט איך גארנישט מודה געווען, אבער דא גיי איך נישט זאגן משיב אבידה, דאס איז קלאר, ווען זאגט רבי עקיבא משיב אבידה ווען ס'איז א שטר, ווייל די שטר, פארוואס offer סטו מער information ווי שטייט אין שטר, שטר גייט דיך נישט וויי טון, אבער אויב ס'קומען עדים וואס דו ווייסט נאכנישט וואס די עדים גייען זאגן, דארט איז רבי עקיבא מודה נישט קיין משיב אבידה, נארמאלע מודה במקצת. דאס איז די ערשטע סברא ווי די גמרא זאגט. אפילו לרבי עקיבא דאמר משיב אבידה הוי, הני מילי היכא דליכא עדים, אבל היכא דאיכא עדים איז ס'איז וואס איך האב מורא וואס די עדים גייען זאגן. מתקיף לה מר בר רב אשי אדרבה. פונקט פארקערט, אפילו רבי שמעון אלעזר דאמר מודה במקצת הטענה, meaning ער איז נישט קיין משיב אבידה אפילו ווען ער offer ט מער information ווי שטייט אין די שטר, הני מילי היכא דליכא עדים דקא מסייע ליה, אבל היכא דאיכא עדים דקא מסייע ליה, אוודאי משיב אבידה הוי. דא אין דער case, איך פארשטיי נישט, די גוטע תורה האט מורא, סוף כל סוף, דארט איז דא א שטר וואס איז א ambiguous שטר, איך ווייס נישט צו דרייען אהער און אהין. דא איז דא א מענטש וואס offer ט 50,000 דאלער מער information ווי די עדים זאגן, עס איז דא די העכסטע level פון evidence, איז זיכער אין אזא case די הלכה נישט ווי רבי אבא, אין אזא case די הלכה איז פטור נישט קיין מוקצה און פינישט. דרש מר זוטרא משמיה דרב שימי בר אשי, הלכתא מכלל הני שמעתא כדשלח ליה רב אבא לרבי יוסף, לרבי יוסף בר חמא. די זיבן statement, די הלכה איז אזוי ווי אלע די שליחות'ן וואס מ'האט געשיקט. ער האט געשיקט זיבן הלכות, און אפאר פון זיי זענען תלוי במחלוקת, און די הלכה איז, דו זאלסט וויסן די הלכה איז ווי די אלע statements. זאגט די גמרא אמר ליה רבינא לרב אשי, דרב נחמן מאי, אונז האבן געזען א מחלוקת רב נחמן מיט רב אבא מיט די שליחות, און דאס איז געווען צו עבדים האבן א דין ווי מטלטלין אדער קרקע קען מען גובה זיין פון יתומים פון זייערע עבדים אדער נישט, איז רב אבא געזאגט אז יא רב נחמן זאגט אז נישט, איז איז דא איז די הלכה אויך קעגן רב נחמן, יעצט אונז ווייסן מיר גאנץ שס די הלכה ווי רב נחמן, הלכתא כרב נחמן, רב נחמן איז א דיין און נאך רב נחמן איז א גרויסע חשובע דיין, איז די הלכה איז דא ווי רב אבא קעגן רב נחמן, קען מען יא גובה זיין ווי עבדים, רב נחמן זאגט אז נישט, מען קען יא, אמר ליה ניין, אין גובה מתנינן לה. וכן אמר, אין אמר, אמר ליה, אין גובה מתנינן לה וכן אמר רב נחמן. דארף גורס זיין אנדערש. נישט אז רב אבא זאגט אז מ'איז יא גובה, און רב נחמן דינגט זיך, ניין. רב אבא זאגט אז מ'איז נישט גובה פון עבדים ווייל עבדים האבן א דין ווי מטלטלין, וכן אמר רב נחמן, רב נחמן האט אויך אזוי געזאגט. זאגט ער אויב אזוי הלכתא לאפוקי מאי. דו דארפסט דאך עפעס זאגן, דו זאגסט דאך להלכתא, עס דארף דאך זיין עפעס תלוי במחלוקת, אויב נישט איז נישטא קיין משמעות אין דעם. אי לאפוקי מדרבא. דארט רעדט מען וועגן די קרובים, יא please, איז איז די אויב ס'איז לאפוקי רבא וואס רבא זאגט, לאמיר צוריק מישן און זען וואס רבא זאגט, רבא זאגט, שכוח, שטייט דא אזוי, שלח ליה שלישי בשני כשר, רבא זאגט אז אפילו בראשון. יעצט זאגט די גמרא, דו האסט קיין proof אז רב אבא disagree ט מיט אים, רבא איז מוסיף. מיינט אזוי, רב אבא זאגט א statement, קומט די רבא, און רבא איז מוסיף צו די statement. יעצט רב אבא דינגט זיך מיט די statement אדער נישט? מיט רבא'ס statement? כ'ווייס נישט. קען זיין אז נישט. ס'איז נישט דא קיין מחלוקת. דאס וואס ער זאגט, קוק, אילו ווען געווען די רבא מוסיף היא. רבא איז מוסיף. ווער זאגט אז ער דינגט זיך, ווער זאגט אז רב אבא דינגט זיך מיט אים? און ממילא עס קומט נישט אריין צו זאגן הלכתא. אי דמר בר רב אשי, וואס זאגט אז פאר א אייניקל איז מען כשר לעדות? זאגט מען לית הלכתא כמר בר רב אשי. so ווייטער אונז האבן נישט די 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 זאגסט הלכתא איז אזוי די ר' נחמן האסטו געטוישט די גירסא ווייל דו האסט ליב זיי זאלן זיך דינגען און דו ווילסט די הלכה זאל זיין ווי ר' נחמן. רבא, רבא דינגט זיך נישט מיט ר' אבא, רבא איז מוסיף. מר בר רב אשי מר בר רב אשי וואס זאגט אז אייניקל איז אויך א שלישי בראשון כשר, די גמרא האט געפסקנט נישט ווי אים. איז וואס איז יא די הלכה ווי וואס גייט דא פאר? זאגט די גמרא. אי לאפוקי מדשמואל ורב ששת ורב פפא, וואס זיי אלע זאגן אז א בלינדע מענטש איז א כשר'ע עדות אויף א different stage, זאגט די גמרא איך דארף נישט זאגן די הלכה נישט ווי זיי, מען האט זיך דאך אזוי אפגעפרעגט, זיי אלע איתותבא. זאגט די גמרא, אלא לאפוקי מדרבי יוחנן, ומאתקפתא דמר בר רב אשי. ס'איז לאפוקי פון צוויי זאכן. ערשטנס פון רבי יוחנן וואס האט געפסקנט מיט די חכמים אז יקיר אז האט נישט אז א טאטע האט נישט קיין נאמנות, דאס איז די ערשטע זאך. ווער איז דארט ארויסגעגאנגען? ניין איינער איז ארויס, איינער האט ארויסגעוואקט. ארי. ארי, צינד אן די הייס וואסער start נאכאמאל. שכוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אה, delicious קאווע. פיין, לאמיר גיין. זאגט די גמרא, לאפוקי רבי יוחנן, און וועלכע רבי יוחנן? רבי יוחנן אויף אויף די top פון די עמוד פון עמוד בית פון נעכטן, וואס רעדט פון יקיר, די מחלוקת יקיר און די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב אז א טאטע איז נאמן, רבי יהודה און די חכמים, אויב א טאטע איז נאמן צו זאגן אז זיין זון איז א בכור, קעגן א חזקה, איז רבי יוחנן זאגט אז נישט, און אונז פסק'נען אז יא. דאס איז number one. און די צווייטע זאך איז, אתקפתא דמר בר רב אשי. און דאס איז די קשיא וואס מען האט יעצט געזען, again, רבי אבא האט געזאגט אז איינער קומט אריין מיט א שטר, און ער זאגט ביסט שולדיג טויזנט דאלער, ער זאגט ניין פינף הונדערט דאלער, ניין ביסט שולדיג zero, זאגט זאגט רבי אבא ער איז א מודה במקצת. פרעגט מר בר רב אשי איך פארשטיי נישט, איך קל וחומר פון רבי פון די מעשה רבי עקיבא רבי שמעון אלעזר, ווען דינגט זיך רבי שמעון אלעזר ווען ס'איז נישט קלאר, אבער אויב ס'דא צוויי עדים איז זיכער משיב אבידה, איז די הלכה איז ניין, די הלכה איז ווי רב אבא, נישט ווי מר בר רב אשי'ס קשיא, און די הלכה איז אז א מודה במקצת און finish, און נישט קיין משיב אבידה. זאגט די גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה, המחלק נכסיו בעל פה, ריבה לאחד ומיעט לאחר. so די הלכה איז אז א טאטע האט אויסגעטיילט די ירושה, און ער האט נישט, ער האט עס נישט געטון fair and square, ער האט עס געטון, געגעבן פאר איין קינד האלב פון די ירושה. און די הלכה איז, דו האסט דא פינף קינדער געבט איינער פון דעם האלב. און די הלכה איז אז ס'ארבעט נישט. אבער אויב ער האט געזאגט לשון מתנה, בין בתחילה בין באמצע בין בסוף, דבריו קיימין. meaning ער קען עס געבן בתורת מתנה, וועגן דעם דארף ער mention ען אין די conversation לשון מתנה. זאגט די גמרא, היכי דמי מתנה בתחילה היכי דמי באמצע היכי דמי בסוף. זאגט די גמרא, כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן, אזוי, תנשא שדה פלונית לפלוני וירשו. So דאס זוי מתנה בתחילה, right? איך זאג די ווארט מתנה און אנהייב. ירשיהו ותינתן לו, זענען מתנה בסוף. ירשיהו ותינתן לו וירשיהו זענען מתנה באמצע. Comprendo? וואס וואס נישט? ער דארף זאגן within the conversation דארף ער זאגן די לשון מתנה. So נישט קיין חילוק צו ער זאגט עס אין אנהייב, ער זאגט עס אינמיטן, ער זאגט עס צום סוף. כ'הער נישט. וואס וועלכע part? תינתן איז לפלוני איז לפלוני וירשהו. ער זאל עס באקומען, דאס איז מתנה, וירשהו און ער זאל עס ירש'ענען. יעצט איז געווען ווערטער אפשר אינצווישן, אבער יא meaning אזוי. תינתן, תינתן איז א מתנה. יא, וואס איז די שורש פון די ווארט מתנה? תן. וואס איז די שורש פון די ווארט תינתן? זייער גוט. יעצט, דאס איז די די די, פיין, די הלכה איז זייער straightforward. דא און ווייטער, דא קומט די באלאגאן. זאג מיר אזוי, ודווקא אבער באדם אחד ושדה אחת, אבל באדם אחד ושתי שדות, שדה אחת ושני בני אדם, לא. ווען גייט ארבעטן ווען איך זאג דיך תינתן, יא, מען רעדט דארט אזוי, תינתן די הויז אויף קריסטל מייל, נישט קריסטל מייל, ווי הייסט די גאס דארט? יא יא נאר, אה, איז יענע הויז איז תינתן, איז תינתן פאר תינתן פאר ראובן די הויז אויף קריסטל מייל און ער זאל עס ירש'ענען. יעצט by the way דאס איז אסאך מער ווי זיין חלק אין די ירושה, דאס איז האלב פון די ירושה, דאס איז די איינציגסטע ירושה, איז תינתן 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 פאר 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 ראובן די הויז דארט און ער זאל עס ירש'ענען, און די הלכה איז דארט איז געווען ירושה בתחילה וועגן דעם ארבעט עס. יעצט וואס איז אבער אויב ער זאגט אזוי? איז דא אזוי, ער האט איבערגעלאזט, ער האט איבערגעלאזט פינף קינדער, און ער זאגט אזוי, תינתן פאר ראובן האלב פון די הויז אויף קריסטל מייל, יעצט בעצם מ'דארף צוטיילן די הויז אויף פינף, אבער ניין, תינתן האלב פון די הויז פאר ראובן, וירשהו, און יענקל זאל ירש'ענען א פיפטל, יא? און יעדער איינער אנדערש זאל ירש'ענען די rest, יא? Whatever, יעדער איינער זאל ירש'ענען די rest. ער זאגט אזוי, זאל זאל ראובן באקומען די הויז דארט, און די אנדערע פיר זאלן ירש'ענען די rest. So דא די פראבלעם איז אז די לשון מתנה און לשון ירושה זענען נישט אויף די זעלבע מענטש. די גמרא האט געזאגט אז מען דארף mention ען מתנה, מען דארף mention ען מתנה, נאר אזוי ארבעט עס. זאגט די גמרא יעצט, דאס גייט נאר ארבעטן ווען איך זאג, לאמיר זאגן טאטע האט דריי הייזער, און ס'איז נישט even צו געבן איינעם א גאנצע הויז, און איך זאג, ער זאל עס ירש'ענען, איז א מתנה, נישט קיין חילוק מתנה בתחילה מתנה באמצע מתנה בסוף וועט עס ארבעטן. אבער אויב ס'איז דא דא צוויי parties involved, און איך זאג אויף איינער די מתנה און אויף איינער די ירושה, לאמיר זאגן איך זאג די מתנה אויף די wrong party, עט עס נישט ארבעטן, ווייל איך האב נישט געזאגט די מתנה דארט ווי ס'באלאנגט. אדער לאמיר זאגן ס'איז דא צוויי פעלדער, איז די און און איך זאג מתנה אויף איינס און ירושה אויף די אנדערע, דארט וועט נישט ארבעטן. פארוואס? ווייל איך דארף אז אויף די מענטש אויף די part דארף זיין די לשון מתנה. דעמאלטס וועט עס ארבעטן. אבער אויב איך זאג מתנה אויף די אויף די ירושה פון די ברודער און ירושה אויף די דאס וועט נישט ארבעטן. So ווען גייט ארבעטן מתנה בתחילה מתנה באמצע מתנה בסוף? דאס איז נאר באדם אחד בשדה אחת. אבער אויב ס'איז אדם אחד שני שדות שני שני דאס וועט נישט ארבעטן ווייל דעמאלטס איז די מתנה נישט געגאנגען אויף די part וואס איך געב שלא כדין ירושה. חזקי comprendo? יא? לאמיר זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא, ודווקא באדם אחד ושדה אחת, אבל באדם אחד ושתי שדות, שתי שדה אחת ושני בני אדם לא. רבי אלעזר אמר אפילו אדם אחד ושתי שדות, שדה אחת ושני בני אדם גייט יא ארבעטן. אבל בשתי שדות ושני בני אדם דעמאלטס לא, meaning אזוי, אויב ס'דא anything וואס ברענגט די צוויי מענטשן צוזאמען, לאמיר זאגן מ'רעדט פון איין הויז, און איך זאג אזוי, איין ברודער זאל זאל באקומען א מתנה האלב פון די הויז, די אנדערע פיר ברודער זאלן ירש'ענען די הויז, אפילו ס'איז אפילו ס'איז לאמיר זאגן די לשון מתנה איז אויף די wrong פלאץ, ווייל איך האב געזאגט די מתנה אויף די פלאץ וואס דארף גיין ירושה, די ירושה איז מתנה, אבער סוף כל סוף היות מ'רעדט פון איין הויז, די אדער מ'רעדט פון איין הויז אדער פון איין מענטש, איז דעמאלטס איז דא דא א מתנה אין די conversation, די מתנה אין די conversation העלפט אז למה דין מתנה נישט קיין דין ירושה דעמאלטס וועט עס ארבעטן, אבער שני בני אדם ושני שדות, און דארט זאג איך א מתנה אויף יענץ און א ירושה אויף יענץ און עכט דאס דארף זיין די מתנה, איז דעמאלטס גארנישט ברענגט נישט צוזאמען די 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 מתנה, nothing is binding די די זאך ממילא גייט עס נישט ארבעטן. איך פיל נישט ווי איך האב די עולם. וואס? איין מינוט, so לאמיר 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 מאכן א שנעלע recap ווייל ס'גייט דא זיין דריי פיר שיטות אין דעם ענין. So לאמיר זען. די הלכה איז, ירושה גייט פאר יורשים. Equally, אזוי ווי ס'דארף זיין. ס'דא פינף ברידערס, אלע טיילן זיך equally, די בכור באקומט בשניים. Okay? לאמיר ארויסנעמען די בכור, כ'האב נישט קיין כח צו deal ן מיט דעם. ס'איז דא פינף ברידערס, נישטא קיין בכור, און יעדער איינער צוטיילט זיך, יעדער באקומט א equal חלק. יעצט אזוי. די טאטע האט א favorite זון, ער וויל אים געבן האלב פון די גאנצע ירושה. איז ער קען עס טון, אבער ער קען עס נישט טון בתורת ירושה, ער קען עס טון בתורת מתנה. so זיי, אויב טוט ער עס בתורת ירושה גייט עס נישט ארבעטן. so אזוי האלטן אונז יעצט. אונז גיימיר טוישן אונזער mind, נישט יעצט, אונז גיימיר טוישן די mind נעקסטע וואך. יעצט איז אזוי, יעצט, ס'גייט נישט ארבעטן בתורת ירושה, עס קען נאר ארבעטן בתורת מתנה. יעצט so ממילא, אויב איך וויל זאגן אזוי, איך וויל געבן, איך האב, די טאטע האט איבערגעלאזט איין הויז, האט איין הויז, מ'דארף עס צעטיילן אויף פינף. די טאטע וויל צעטיילן, ער גייט צעטיילן אויף פינף אבער נישט even pieces, ער גייט געבן פאר איינעם fifty percent און די רעסט זאל זיך יעדער איינער צעטיילן צוזאמען. דאס ארבעט נישט, right? פארוואס זאל עס ארבעטן? ס'איז נישט קיין ירושה. אויב א טאטע זאגט לשון מתנה, דעמאלטס גייט עס יא ארבעטן. ווי באלאנגט די לשון מתנה? anywhere אין די conversation. ביים תחילה, ביים אמצע, ביים סוף. ער באקומט א מתנה, יא, ס'ווענדט זיך וואס די טאטע, יא, ער גייט מסתם אויך באקומען א פיפטל פון די אנדערע זייט. יעצט, דאס איז, אה, דארף ער mention ען די ווארט מתנה. זאגט די גמרא, איז א מחלוקת רבי יוחנן און רבי אלעזר. מיינט אזוי, כולי עלמא מודה, אויב מען רעדט פון צוויי הייזער און צוויי מענטשן, דאס מיינט אז א טאטע האט צוויי properties, און ער געבט פאר איין קינד די גאנצע property, איין גאנצע property, יא? so ער גיבט די property פאר איינס, די property פאר די אנדערע פיר, איז דעמאלטס, און דעמאלטס וועט נישט העלפן אויב, דעמאלטס וועט נישט העלפן אויב ער זאגט א לשון מתנה, בין בתחילה בין באמצע בין בסוף. ווייל דעמאלטס דארף ער זאגן די הויז וואס ער גיבט פאר יענע זון בלשון מתנה. אויב ער זאגט אויף די אנדערע פיר זאכן דארט mention ט ער א לשון מתנה, וואס העלפט עס פאר דאס? right? דאס איז דערווייל כולי עלמא מודה. ווייל נאכאמאל, ער גיבט יענץ במתנה, די פיר וואס ער צוטיילט בתורת ירושה, די ירושה איז במתנה. ער זאגט, דער זון זאל ירש'ענען די הויז. דער זון וואס גייט, וואס, וואס, די הויז ער באקומט אינגאנצן. ער זאל ירש'ענען יענע הויז. און די אנדערע די פיר זון זאלן זיך טיילן במתנה דארט. ניין במתנה. דאס גייט נישט העלפן. ניין ער מאכט יא ירושה, ער זאגט דער זון זאל ירש'ענען די הויז. נאכאמאל, א מינוט צוריק האסטו יא געקענט. again, אבער וואס איך האב געזאגט א מינוט צוריק, איך בין די טאטע, איך זאג אזוי, ראובן, מיין favorite זון, גייט ירש'ענען די הויז, די גרויסע הויז, ער גייט עס ירש'ענען. די אנדערע ברידערס וועלן זיך צעטיילן מיט די shack אין די backyard, בירושה. ארבעט עס אדער נישט? ניין. דאס איז א מחלוקת. מ'רעדט די שיטה וואס איז האט מען נישט צוריק געזאגט ארבעט מ'רעדט נאר די מענטש נאר די צווייטע פאל ארבעט עס. so איין מינוט, so די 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 case איז א מחלוקת וואס איך האב יעצט געזאגט. פשט אזוי. אפילו עס איז נישטא קיין ווארט מתנה. אה איין מינוט איין מינוט ניין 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 די case דערווייל איז נישט קיין מחלוקת ווייל דאס איז שני בני אדם בשני שדות. גערעכט. דאס כולי עלמא מיינט נישט ארבעט ווייל דאס די איז נישטא קיין מתנה, בקיצור דאס איז צוויי מענטשן און צוויי properties, אבער אויב ס'איז דא לאמיר זאגן איין property, מען רעדט פון די זעלבע הויז, נאר איינער באקומט fifty percent און די אנדערע פיר צוטיילן זיך, אפילו דארט לאמיר זאגן די לשון מתנה איז אויף די wrong part און דאס, דארט גייט מיך שוין נישט אן, ווייל מען רעדט פון די זעלבע הויז און אין די הויז האב איך גע mention ט מתנה, ממילא איז שוין דא דא א תורת מתנה אין די הויז, גייט מיך נישט אן ביים תחילה ביים סוף. וואס? ער mention ט דיר נישט אויך, ער mention ט וואס ער וויל. אבער אויב mention ט ער לשון מתנה אין די conversation פון די הויז, איז דעמאלטס בסדר. דאס איז לויט לויט רב אלעזר. לויט רבי יוחנן וועט עס נישט העלפן. לויט רבי יוחנן ווען העלפט לשון מתנה ביים תחילה ביים אמצע ביים סוף? ווען ער רעדט צו איין מענטש מיט איין property. That's it. אויב meaning אויב דער טאטע האט צוויי properties און ער וויל געבן פאר איינעם fifty percent פון זיין פארמעגן, איז אין די property ווי ער געבט עס אוועק, דארט דארף ער mention ען לשון מתנה, ווי ביים אמצע ביים תחילה ביים סוף, דארט גייט מיך נישט אן, און ווי אין די קוגל ער לייגט עס אריין, אבער ווען די קינד אין די property דארט דארף ער עס mention ען. איז מיר נישט קלאר. יא? חזקי איז נישט happy. לאמיר זען. לאמיר נאכאמאל אנהייבן. היכי דמי מתנה בתחילה היכי דמי באמצע היכי דמי בסוף. כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן תנתו שדה פלונית לפלוני וירשהו זו מתנה בתחילה. ירשהו ותנתו לו זו מתנה בסוף. ירשהו ותנתו לו וירשהו זו מתנה באמצע. ודווקא באדם אחד בשדה אחת. אבל באדם אחד בשתי שדות זו שדה אחת ושתי בידם לא. דארט גייט נישט ארבעטן. ווייל ס'דארף זיין אויף די זאך אליין. ורב אלעזר אמר, אפילו אדם אחד שתי שדות שדה אחת ושתי בידו, און דארט איז די לשון מתנה איז binding, ווייל סוף כל סוף מ'רעדט פון די הויז, אדער מ'רעדט פון די מענטש, איז דעמאלטס, איז דעמאלטס עטס ארבעטן, אבל שתי שדות ושני בידו לא, כי אתא רבין אמר, תנתו שדה פלונית, so דערווייל איז א מחלוקת רב אלעזר און ר' יוחנן. כי אתא רבין אמר תנתן שדה פלונית לפלוני ויירש פלוני שדה פלונית, דאס איז שני שדות ושני בני אדם, רבי יוחנן אמר קנה רבי אלעזר אמר לא קנה. so דאס איז א אנדערע version פון איז אזוי. זאגט די גמרא אמר ליה אביי לרבין איז אזוי, אנחית לן חדא ואתקית לן חדא. איינע פון דיינע statements זענען okay די אנדערע נישט. פארוואס? בשלמא דרבי אלעזר דרבי אלעזר לא קשיא כאן באדם אחד ושתי שדות כאן בשני ושתי שדות. מיינט אזוי, אין די ערשטע statement האט רבי אלעזר געזאגט אז אז ס'ארבעט יא פאר איין מענטשן פאר איין מענטש אין צוויי פעלדער אדער צוויי מענטשן אין איין פעלד. דארט גייט עס יא ארבעטן מתנה בתחילה מתנה באמצע מתנה בסוף. אבער צוויי גייט עס נישט ארבעטן, meaning שתי שדות שני בני אדם גייט עס נישט ארבעטן, און דא ווייטער זאגט רבי אלעזר אז שני שדות שני בני אדם ארבעט נישט, so דאס איז consistent. רבי אלעזר האלט אז שני שדות שני בני אדם ארבעט נישט, אבער פריער רבי יוחנן האט מער מחמיר געווען, ער האט געהאלטן אז אפילו באדם אחד ושתי שדות ארבעט עס נישט, און דא האלט ער אז אפילו שתי שדות שני בני אדם ארבעט עס יא. דאס איז א גרויסע פראבלעם. וואס האלט רבי יוחנן? האלט רבי יוחנן אז מתנה בתחילה מתנה באמצע מתנה בסוף גייט ארבעטן אפילו בשני שדות ושני בני אדם, אדער גייט ער האלטן אז אפילו באדם אחד ושתי שדות גייט עס אויך נישט ארבעטן? so דאס איז זייער א extreme דאס. אלא רבי יוחנן רבי יוחנן קשיא, זאגט גמרא אמרו אמרו רבי רבי יוחנן. ס'איז דא מחלוקת אמוראים רבין און רב דימי וואס האלט רבי יוחנן? האלט רבי יוחנן אז אדם אחד ושתי שדות ארבעט עס נישט? meaning ווען ארבעט מתנה בתחילה מתנה באמצע מתנה בסוף נאר באדם אחד ושדה אחת? אדער האלט רבי יוחנן אז אפילו בשתי שדות ושני בני אדם ארבעט עס אויך? פיין, איז דאס איז דערווייל וויפיל שיטות האבן אונז? אונז האבן שיטות רבי יוחנן אליבא דרבין, די meaning איין שיטה פון רבי יוחנן וואס איז די מערסטע מחמיר, איין שיטה פון רבי יוחנן וואס איז די מערסטע מיקל, און א שיטה אינדערמיטן פון רבי אלעזר וואס ער זאגט אינצווישן. יעצט איז דא נאך א שיטה. ריש לקיש אמר, לא קנה, ווען מען רעדט דא פון שני שדות ושני בני אדם, עד שיאמר פלוני ופלוני, meaning דאס איז נאך מער מחמיר פון יעדעם איינעם. דאס איז אזוי, לא קנה עד שיאמר פלוני ופלוני יירשו שדה פלונית, ופלונית, שנתתים להם במתנה ויירשו. מען דארף אויסרעדן מורא'דיג מורא'דיג detailed. ס'העלפט נישט סתם א לשון מתנה בתחילה מתנה באמצע מתנה בסוף, מען דארף, ס'דארף זיין sandwiched אין א וועג, שני שדות ושני בני אדם קען נאר ארבעטן אויב איך mention לשון מתנה אויף א אויף א אופן אז אז איך האב איין לשון ירושה פארדעם וואס זאגט אז די צוויי מענטשן זאלן ירש'נען, so לאמיר זאגן די ערשטע לשון ירושה גייט גיין אויף person A, נאכדעם שטייט אינמיטן שנתתם להם, וואס די מתנה גייט גיין אויף ביידע, פארוואס ווייס איך ס'גייט אויף ביידע? ווייל ער גייט צוריק ברענגען די יורשים, און די צווייטע יורשים גייט רעדן פון די צווייטע מענטש, בקיצור נאר אזוי גייט עס ארבעטן, זאגט די גמרא, בפלוגתא איז די זעלבע מחלוקת, איז דא נאך א מחלוקת אמוראים אויף די זעלבע אופן, אמר רב המנונא לא שנו אלא באדם אחד ושדה אחת ואדם אחד ושתי שדות, שדה אחד ושני בני אדם לא, דאס איז שיטת ר' יוחנן לויט רב דימי, ר' נחמן אמר אפילו אדם אחד ושתי שדות שדה אחד ושני בני אדם אבל שתי שדות ושני בני אדם לא, דאס איז שיטת ר' אלעזר, רב ששת אמר אפילו שתי שדות ושני בני אדם אויכעט. האסטו די מחלוקת פון די דריי שיטות, חוץ פון ריש לקיש'ס שיטה איז נישט מענטשן, אבער די ערשטע דריי שיטות ריש לקיש גראדע, ריש לקיש איז נישט עכט א סתירה מיט די צוויי מיט די אנדערע דריי שיטות. ריש לקיש איז נישט עכט א סתירה מיט די אנדערע דריי שיטות, ס'איז אנדערש אביסל. אונז האמיר געהאט די אונז האמיר געהאט דריי opinions, מען דארף א מתנה בתחילה מתנה באמצע מתנה בסוף. ווי אזוי ווען ווען איז דאס אמת? האמיר געהאט דריי שיטות אין דעם. איינס איז אפילו בשתי שדות ושני בני אדם, איינס איז נאר באדם אחד ושדה אחת, אפילו נישט באדם אחד ושתי שדות, און איינס איז געווען אינצווישן, אונז האבן געהאט א מחלוקת פון די פריערדיגע אמוראים און די שפעטערדיגע אמוראים, רב דימי אליבא דרבי יוחנן, רבין אליבא דרבי יוחנן, רבי אלעזר, און נאכדעם שפעטער האסטו רב המנונא, רב ששת און רב נחמן. און מ'וועט זיך דא מוזן אפשטעלן, אפילו איך וויל זייער שטארק נישט, קען מען שטיין צו גיין ביז די משנה, אבער ס'איז מיין fault. so, מארגן ווען ס'איז דאס, ארי, let's just please.